je najmocnejší, má moc zachrániť nás. Víťaz, pôvod večnej spásy, porazil smrť, z hrobu vstal, Ježiš víťazne vstal. Vrchmi môže hýbať, môj Boh je najmocnejší, má moc zachrániť nás. Víťaz, pôvod večnej spásy, porazil smrť, z hrobu vstal, Ježiš víťazne vstal. Vládca vrchmi môže hýbať, môj Boh je najmocnejší, má moc zachrániť nás. Víťaz, pôvod večnej spásy, porazil smrť, z hrobu vstal, Ježiš víťazne vstal. Wznoszę swe oczy ku górom, skąd przyjdzie mi pomoc. Pomoc od Pana, wszak Bogiem On miłosiernym jest. Kiedy zbłądzimy, sam szuka nas, by w swe ramiona wziąć, rany uleczyć krwią swoich ran, nowe życie tchnąć. Błogosławieni, miłosierni, albowiem oni miłosierni.
nam Pan nie odpuścił win. Któż ostać by się mógł, lecz On przebacza, przeto i my czyńmy jak nasz Bóg. Pan Syna krwią zmazał wszelki dług. Syn z grobu żywy wstał. Panem jest Jezus, mówi w nas duch. Niech to widzi świat. Odrzuć lęk i wiernym bądź, swe troski Panu złóż i ufaj, bo zmartwychwstał i wciąż żyje Pan Twój Bóg. Błogosławieni può cantare la gioia di dire: Gesù Cristo, tu sei la mia vita.
ondono le bandiere di 160 paesi. Si confondono nella gioia di una notte, nella risata di un papa. Di un papa felice di avere attorno a sé tanti giovani, di avere nei loro volti, nei loro occhi, la speranza di un futuro. Disse una volta: l'Europa del terzo millennio o sarà cristiana o non sarà. Questi 2 milioni di giovani, e sempre uno riesce a sfuggire alla sicurezza vaticana e ad abbracciarlo. E questi milioni di giovani gli confermano questa speranza. Non so cosa questo ragazzo stia dicendo al Papa, ma probabilmente questo incontro può cambiargli la vita. Consegna del Vangelo. L'ha detto il Papa dell'omelia: io questa sera consegnerò a ciascuno di voi un Vangelo. Simbolicamente lo dà a 5 giovani in rappresentanza dei 5 continenti. Cari giovani! Cari giovani!